Халӗ вара эпир сцена ҫине тепӗр хутчен Вера Никоноровна чӗнетпӗр. Тархасшӑн кӗтсе илӗр. Вера Никоноровна. Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ композитор Николай Иванов ҫырнӑ юрӑ «Туха урама савни». Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Ефимов ҫырнӑ юрӑ «Ах, чӗрем». Ир пулсан та, каҫ пулсан та, шутлап пулсан сан ҫинчен. мӗнле каламалла парӑмра. Тав сӑмахӗ сире калатпӑр, питӗ пысӑк тав, кӗтсе илнишӗн, ӑшшӑн алӑ ҫупса пирӗн концерта хапӑл тунишӗн. Ӳлӗмрен те пире эсир чӗнсех тӑрӑр, эпир сирӗн пата килсех тӑратпӑр. Чӑваш пулнине манса каяр мар, Иван Яковлевич Яковлева манса каяр мар. Эсир манса каймастӑр, эпир те манса каймастпӑр. Ҫавӑнпа та пӗрле пулсассӑн кӑна эпир вӑйлӑ. Ҫавӑнпа та яланах пӗрле пулар, савӑнӑҫра та, хурлӑхра та, ӗҫкӗ-ҫикӗре те, ӗҫре те яланах пӗрле. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн концерт вӗҫленчӗ. Тавтапуҫах пирӗн концерта килсе курнишӗн, тавтапуҫах хапӑл туса пире кӗтсе илнишӗн. Ӑнӑҫу сире, сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр.